Мӑшӑрсем Венера Большова журналист тата Петр Маркин ҫыравҫӑ пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа икӗ ҫул ҫитрӗ. Калем ӑстисен ячӗсене ӗмӗрлӗхе асра хӑварас тӗлӗшпе вӗсем пурӑннӑ Шупашкарти ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Венера Петровнӑпа Петр Григорьевич ҫак ҫуртра вунултӑ ҫул пурӑннӑ. Асӑну хӑмине Чӗмпӗр чӑвашӗсен Шупашкарти ентешлӗхӗн ертӳҫи Александр Врашкин пуҫарнипе вырнаҫтарнӑ. Петр Маркин ҫыравҫӑ ҫав тӑрӑхран пулнӑ. Вӑл 1930 ҫулта Чӗмпӗр облаҫӗнчи Иллаур ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 30 кӗнеке авторӗ. Салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн пӗр вӑхӑт Саратов тӑрӑхӗнче, Хусанта, унтан Шупашкарти «Ҫамрӑк коммунист» хаҫат редакцийӗнче тӑрӑшнӑ. Каярахпа 22 ҫул чӑваш телевиденийӗнче ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ ачалӑхӗнчи йывӑр кунӗсем пирки сахал мар ҫырнӑ вӑл. Унӑн хайлавӗсем тӑрӑх «Мелодия леса», «Степушкино поле», «На берегах Малейки» фильмсем ӳкернӗ. Венера Большова пирки те вӑрҫӑ ачи темелле. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Пӗчӗк Этмен ялӗнче 1938 ҫулта ҫуралса ӳснӗ. Педагогика институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Ӗмӗрӗпех вара Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗнче ӗҫленӗ. Корреспондент, редактор, телерадиокомитет председателӗ пулнӑ. Венера Большова пуҫарса янӑ Ӑраскал радиокӑларӑма итлесе темиҫе ӑру ӳссе ҫитӗннӗ. Уншӑн ӗҫре чӑвашлӑхпа тӑван культурӑна аталантарасси малти вырӑнта пулнӑ. Ҫавӑнпа эфирта литература тата музыка кӑларӑмӗсем, телепоэмӑсем, ӳнер калаҫӑвӗсем пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Венера Большова Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята Хисеп палли ордена тивӗҫнӗ. Пухӑннисем иккӗшӗн пирки те нумай ыррине аса илчӗҫ. Мӑшӑр ӗҫре те, килте те ыттисемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртрӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ иккӗшӗ пӗрле кайрантарах. Вӗсемпе хӑнара та яланах пулнӑ. Вӗсен ӗҫӗ пирки пысӑк материалсем кайран тухрӗҫ. Истори пирки, чӑваш телевиденипе радиовещани пирки вӑл пысӑк кӗнеке эпир пӗрле пысӑк кӗнеке кӑлартӑмӑр. Кайран Петр Григорьевич Венера Петровна вӗсем пӗрле пурӑнса вӗсен пысӑк тивӗҫӗ ҫак чӑваш телевидени радиовещание аталантарас ӗҫре пысӑк тивӗҫ. Вӗсем асӑну хӑми ҫинче те пӗрле. Икӗ ҫӑлтӑр, икӗ ҫутӑ сӑнар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Андрей Шоклев.